A masan chanchin thak lâkkhawmte. B Gamnom khua leh NP Khulen ah thiltung ah ginmawte ngaidam hi pua'n a, kua tawhbang ginmaw a um hetsakna a um chun kipâkman chêng nuai 5 piak hi dingin Chief Minister N Biren in a gen hi. B Gamnom leh NP Khulen mun ah gamnuai mi meithal chawi pawl khat in meithal a kâp ziak ua United Committee Manipur, UCM team in pakan tha. Union Government ah state leh Union Territory zosia Covid vaccine vaibelsia 97 val kikâpdok ta. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Mary Suantak in chibai ka hun bûk hi. Chanchin thak lâkkhawm a kim zawn. B ah thilsuak chungchâng ah ginmaw umte khat cha kingaidam lo ding ahi. Ginmaw a umte matdawna dingin theitawp in panlâk zing ahi. Kua tawhbang ginmaw umte a het leh a hung hil thei a um chun chêng nuai 5 kipâkman piak hi ding ahi tin Chief Minister N Biren in a gen hi. Zia thu hi insuan ah kum 18 chunglam mite health screening leh chronic disease management piak hi ding Chief Minister's Health for All ti kiminvawtna scheme khat tawh tuni hondawna hun kimatna Chief Minister in a gen hi. CM Secretariat ah Darshan Hall mun ah hun matna Chief Minister N Biren in a genna ah chun, B Gamnom khua leh NP Khulen ah vuiliamna hun kimatna ah meithal kâpkhum in naupang panna mi vantângte tha a um hi gâlguk bawlte umchan ahi. Zia thilsuak ah kizoppite ngaidam hi pua'n a tin Chief Minister N Biren in a gen hi. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯂꯦꯞꯆꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯌꯥꯝ barbaric ꯑꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ terrorismꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ governmentꯅ compromise ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ operation, mass operation we have started꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ terrorist ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ any information governmentꯅ invite ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 5 lakhsꯀꯤ reward ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ wherever they are, wherever they are, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ hunt ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ action ꯂꯧꯈꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ spare ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ Tuni kihongdok scheme tawh kisai Chief Minister N Biren in a genna ah chun, scheme hi genthei chagate â dingin thil tamtak phatchuamna pe ding ahi. Insuan ah kum 18 a pat chunglamte screening kibawlna ah nat gimse lote chu Jan Aushadhi nuai ah lo leh ai piak hi ding ahi. Nat gimsete ahileh CHT ahiloleh PMJAY nuai ah damlote etkol hi ding ahi in gamvaihawmte'n panlâk hi ding ahi. Politician ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯨ disqualify ꯇꯧꯕꯒꯤ case ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦꯌꯦ, ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯁꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦꯌꯦ, ꯁꯤ politics ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗ change ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ Governmentꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ politician mean betterness of the society, betterness of the peoples ꯇꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯠꯊꯔꯕꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ government ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔ ꯄꯣꯛꯅꯤꯡꯒꯦꯅꯦ? ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦꯅꯦ? ꯀꯅꯥ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ? ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔ ꯄꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯊꯤꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯠꯊꯔꯕꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ service꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, "ꯑꯁ, ꯃꯁꯦ ꯍꯩꯔꯦ ꯍꯩꯔꯦ, ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯐꯖꯅꯤꯅꯦ"ꯅ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ situationꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ 1500, 500 ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞꯀꯤ typeꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨꯁꯨ care ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯦ, ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯕꯨꯁꯨ care ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ go to hills, ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯔꯦ, ꯁꯣꯠꯊꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ scheme ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ go to hills ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ, ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ, ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯍꯦꯜꯊ ꯁꯦꯛꯇꯔꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯁꯦꯛꯇꯔꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯂꯥꯁꯀꯤ 4.5 ꯌꯔꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯠ ꯄꯦꯄꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ꯫ Total 47% of the total budget nearly ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯜꯗ ꯊꯥꯗꯩ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ PWD minister ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯝ ꯂꯩ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯣꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯔꯨꯅꯥꯆꯜꯗ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡ ꯇꯤꯚꯤꯗ ꯎꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ Genthei khat chu zia scheme hi phase masapen dingin Manipur district 16 sung ah khua 1628 kiteldokna mun ah pat hi ding ahi. Zia â ding ah hin Primary Health Sub Centre, Primary Health Centre 29 leh Community Health Centre sagi teldok in sep pat hi ding ahi. Tuni hun kimatna ah chun health screening na ding ah van matchâk dingte ASHA Plus, smartphone leh tablette Chief Minister in healthcare workerste kiang in piakdawna a nei ahi. Chun zia scheme kipan hi a masapen dingin health screening bawl ding Imphal West District ah Awang Wabagai ah chia tha zing health screening live ah pia in hun kimatna etsak ahi. Chuleh screening chia tha zing health staffte tawh Chief Minister virtual kihetu in screening kibawl chu Chief Minister in etthâkna nei ahi. A chia ta Thawtani Kangpokpi District sung ah um B Gamnom leh NP Khullen mun ah gamnuai mi meithal chawi pawl khat in meithal a kâp ziak ua mi vantâng pali in hinkhua a la chan khawlawna mun un United Committee Manipur, UCM team khat va chia in thil umdante a va enthau hi. UCM team hin tu ah lauthawng tak ah um khonite kiang in nêk le châk ding van bangjat a hem a va puakpiak ui. Zani ah va kalsuan UCM Secretary Santa Mangang in a genna in, zia khonite meithal kikâp ziak ah lauthawng tak ah umte panpina ding ah kal kisuan ahi, a ti. Zia khuate ah hin tha bangjat a hem ma-âng ah kipat namphu ah sumdawl leh suklauna thil a la um hi. Meithal kikâp ziak ah zia khaw mite lau leh nuamlo tak ah umte hi a hinkhua a pangai gual ah a mat kit theina ding un gamvaihawmtute'n pan la hen ti ah doisakna le a gen hi. ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯅꯣꯡꯕ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ United Committee ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ Legal Affairs and Human Rightꯀꯤ Secretaryꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯗ ꯃꯤ 25, 30ꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯦꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ immediate relief ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ UCMꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ governmentꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯊꯥ 3-4 ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ extortion ꯑꯃꯗꯤ kidnappingꯒꯤ case ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ commandoꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅ rescue ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ districtꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ area ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ governmentꯗ appeal ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯟꯗ, ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ measure ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, security measure, intelligenceꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ inputꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯒꯤ security measureꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ areaꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟ ꯊꯪꯕ villageꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ areaꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ arm activitiesꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ governmentꯗ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ Tu chan ah thudawn dan in Union Government in i gam sung ah state leh Union Territory zosia Covid vaccine dose hi vaibelsia 97 val kikâpdok ta. Zani nitâk lam tiang ah thudawn dan in mi nuai 50, sâng 60 val damdawi kikâpdok thei. Chuleh stock ah vaccine dose hi vaibelsia 8, nuai 43 val ma stock ah a um nalai hi tin Union Ministry a pat het ahi. Hindu sakhua zuite â ding ah a lian pen kum hei khat Durga Puja zani a nipi ni ahina tawh kiton in Manipur gamvaihawm ministerte leh amau insung mi chiat tawh Hiyangthang Lairembi ah Irat Thauni a la mang uh ahi. Khawvel mun tin ah kimang Durga Puja â ding ah zani kha a nipi ni ahina tawh kiton in numei naupang leh nupi papi tamtakte'n zani zingkâl a pat Hiyangthang Lairembi biakna mun ah kipetua thei ding khop ah mipite'n a Pathian uh ho dingin a chiakhawm uh ahi. Durga kiang ah a ngamtawkteu thei leh pâkchate lan ah hun kimang Irat Thauni tawh kiton ah a poimaw hun a mat nipi ni ahin zani Manipur gamvaihawmte Deputy Chief Minister Y Joykumar, Works Minister Th Biswajit, Education Minister S Rajen, Agriculture Minister O Lukhoi leh a insung miteu tawh Iratthoni hun matna'n a la pang uh ahi. Hiyangthang Lairembi biakna mun ah Iratthoni hun matna pang dingin jan dâk 10 leh kimvel a pat gam vaihawmte lak ah ministerte a banban in a hung tung uh ahi. Jan dâk 11 vel in Devi nu kiang in malsawmna dotna Iratthoni chu a bul a pat a tawp tiang in gam vaihawmtu ministerte'n a la uap uh ahi. Jani hun matna ah chun masang ah MLA leh a hung tung ding Manipur Legislative Assembly kitêlpina têt ding ah kisa candidate khenkhatte le a la pang uh ahi. A langkhat lam ah political party chuam chuam a la um mi bangzat a hem BJP hung zopte, hun dang ah Congress MLA a la hi tu ah BJP kicandidate gua M Prithviraj Singh in a la vaidawn hi. Nairen Saina Maning Leikai ah um Moirangthem Ibohal in ah jani hun matna khat ah M Prithviraj Singh in thu a genna ah chun, BJP party ka zopna ziak hi BJP government in mipite â ding ah a panlâknau chuam chuam le PM Narendra Modi in India â ding ah pan a lâkna chuam chuam le a bîk tak ah Manipur â ding ah kikhelna jat chuam chuam a hun tut hi ka mu in, tha thum tha li sung polling tingcheng committeete tawh ngun tak ah ka kihokhawm nung un mipite doina gual tak in BJP party ka zop ahi a ti. ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯤꯛ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ chief minister Shri N Biren ꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ BJPꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯄ꯭ꯔꯚꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁꯝꯕꯤꯠ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯥꯅꯆꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒ national general secretary, ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ BJPꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯔꯤꯃꯇꯤ A Sharda Devi, ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ MLA ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯁ꯭ꯔꯤ P ꯁꯔꯠꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ BJPꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯛ District Administration Thoubal etkawlna nuai ah um Lion Club of Thoubal, Indian Red Cross Society Thoubal District, Nehru Yuva Kendra Thoubal chuleh Association for Voluntary Blood Donors Manipur in Thoubal Branch tawh kikhutzop in jan in Thoubal Bazar sung chuleh a kimvêl in social service camp khat a la bawl uh ahi. Camp a pang Indian Red Cross Society Thoubal District Branch ah Secretary K Sadananda in India in zalenna kum 75 a tin ban ah Azadi Ka Amrit Mahotsav program tawh kiton in tu tha date 1 a pat date 31 chan in India sung ah muntin ah kimang Clean India Campaign tawh kisai in social service camp hi kibawl ahi tin a gen hi. Camp ah hin Thoubal Municipal Council inle thil nente sukthianna ah hin a hung kithuapi ziak un a chung un kipâk thu Sadananda in a gen hi. ꯌꯥꯝꯅ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯅꯥꯟꯖꯅꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯖꯥꯔꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯔꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯟꯕ, ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯟꯕ ꯖꯒꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯁꯦꯜ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Moirang constituency ah BJP min a ding gua, tu masang ah Congress MLA a la hi Mairembam Prithviraj in Ngangkhalawai Gram Panchayat sung ah um Hourongbam Leirak ti ah kihe Ngangkhalawai Maning Leikai ah um lampi chu suang sung in a siampha ta ahi. Lampi siamphat ziak in kipâkthu gen in a mun a chêng Hourongbam Santosh chun zia lampi hi guazuk dai kai lai leh mipite â dingin chia suk chia to a haksa ma ma zing sek ahi a ti. Chun ex MLA M Prithviraj in zia lampi siamphatna ding thu hi a va kitut in ama'n le thanuam tak in zia lampi hi ei siampiak ziakin gen senglo kipâkthu gen kawm in ama'n a sep a bawlna zosia bangkim ah tawsawt ding ka hiu ti ahi. Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna ah kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte ngaikhawk thak lah bawl chiat dingin Vahui TV lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai mit khut sawp thiang zing ding, chuleh COVID damdawi kikâp thei zosia kikâp a natna ah kipat dam leh bit tak in um chiat guai tiu. A vêl ah a thupite. Gamnuam khua leh NP Khulian ah thiltung ah ginmawte hi ngaidam hi pua'n a, kua tawhbang ginmaw a um hetsakna a um chun kipâkman chêng nuai 5 piak hi ding ahi tin Chief Minister N Biren in a gen hi. B Gamnom leh NP Hulian mun ah gamnuai mi meithal chawi pawl khat in meithal a kâp ziak ua United Committee Manipur, UCM in Union Government ah state leh Union Territory zosia ah Covid vaccine vaibelsia 97 val kikâpdok ta. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la bawn un mangpha.